Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan nou zournal. Dabor, pri disik dan Lerop finn ogmante par 50 poursan, enn desizion ki favorab pou Moris. Tourism Authority pe vinn delavan avek enn nouvo sistem pou zer deplasman bann bato. So bi se anpes bann trafik ilisit. Enn fierte pou Moris, Anishta Teeluck finn etabli enn rekor nasional dan natasion sanpiona dimond. Apre, dan lot pei, tifon Doksuri finn atak Lasinn, anviron 400 000 abitan finn bizin deplase. Nou finn dir ou li o komansman, akoz lager ant Larisi ek Likrenn, li pe vinn de pli an pli ser pou ki fabrik disik apartir betrav dan Lerop. Ek sa pe fer ki pri monte. Pri disik dan Lerop finn pas a 50 poursan ogmantasion. Swit a sa, exportasion disik blan, disik spesial depi Moris finn ogmante, enn desizion ki favorab pou Moris. Bann pri bann disik, ikonpri bann disik spesio, konn enn laos an Erop, seki pe inpakte de manier pozitiv bann reveni bann planter. Sindika Disik, ki responsab lexportasion bann disik ki prodwir dan Moris, pe not osi enn os konsiderab pou lane 2022 konpare a 2021. Anefe, si an 2021, bann planter ti pe gagn anviron 16 765 roupi par tonn disik, zot pe resevwar dezorme 25 554 roupi par tonn. Azout a sa, ena bann pri bann derive kann a sik, kouma bagas ek melas, ki ramenn enn reveni adisionel. Le prix inn ogmante par plis ki 50 poursan, inn pas a 25 554 roupi la tonn de sik. Se le rezilta final pou larekolt 2022. Ou ena bann sou-prodwi, ou ena disik, le component prinsipal. Apre, ou ena bagas ki itilize pou fer elektrisite e melas ki itilize pou fer lalkol, letanol, ainsi de suite. Bagas ki ti bann pri kanmem relativman ba avan set revizion la. Kan ti ena bann mezir tanporer, sugarcane subsidy multi-fund, me an 2021, ti revwar sa pri la a 3300 roupi, lekivalan tonn de sik. Melas, se anviron 2000 roupi. Savedir kan ou azout bagas ek melas a se pri de 25 554 ki mo'nn mansionn ou pou le sik, planter la, li'nn sorti avek enn reveni total de se bagas, melas, le sik ki depas le 30 000 roupi la tonn de sik. Alor, mo krwar ke se enn nivo de pri ki zame inn atenn dan lepase, bien ankourazan pou bann prodikter sikriye. Lerop, le pli gro aster de sik pou Moris, li'nn ogmant bann inportasion de sik. Sa li di o konsekans de lager ant Larisi ek Likrenn, ki'nn os le kou de prodiksion de sik an Erop. Bann pei eropeen pe tourn zot davantaz ver Moris pou disik blan ek bann disik spesio. Moris fer parti osi bann pei ki pa pey latax a linportasion de sik de 419 ero lor kontinan eropeen, seki favoriz davantaz lexportasion nou bann disik. Tourism Authority pe vinn an avan avek enn nouvo sistem pou idantifie bann bato an mouvman dan Plaisance. So lobzektif deryer, se mie zer bann deplasman bann speedboat. Li inportan ou kone ki lapolis finn trouv bann speedboat abandone pre avek lakot La Réunion, ek zot dir ki aparaman sa bann bato la finn servi pou trafik ladrog. Bann bato ki finn les tousel san zot bann okipan lor lakot lil de La Réunion, dan mwa Ziliet finn retrouv de speedboat koumsa, san zot bann okipan. Enn premie ti dan Sin-Benwa ek enn segon dan Sint-Andre lasemenn dernier. Toulede bato ti ena imatrikilasion morisien. Lapolis La Réunion ek lapolis Moris pe privilezie lapis trafik ladrog. Afin ki zestion bann mouvman bann plezansie li pli efikas, Tourism Authority pe introdwir enn nouvo dispozitif idantifikasion bann bato kan zot pou deplase. Se enn manier pou nou de kapav kontrol bann mouvman bann bato ki anrezistre opre de la Tourism Authority, instalasion de sa automatic identification system la. Nou fini gagn clearance di gouvernman, nou gagn mem bidze pou demar bann apel dof pou kapav met li an plas pou consultancy. E answit, nou pou idantifie kot sa nou pou instal li dan biro kot nou, sou nou sipervizion. Biensir, nou pou bizin fer li an kolaborasion avek Coast Guard, parski nou pena otan bato pou kapav al lor lamer, nou. Me par kont, tou seki nou bizin fer, se idantifie bann mouvman bann bato e inform Coast Guard lor tou bann mouvman ki kapav paret sispek. Bann plezansie pou bizin inperativman inform gard-kot dan zot zonn ki zot pe sorti dan lamer. Sa bann nouvo dispozision la, tou bann plezansie pou bizin respekte zot. A se zour, ena 3000 ki anrezistre. Dan de trwa zour, bann Tamoul pou selebre Adi Perukku. Se enn fet ki sinboliz renouvelman bann promes maryaz. Ek akoz sa, bann kovil pe fer lapriyer pandan sa mwa sakre la. Kan ariv mwa out, letal Azhagan li plis anime. Lor latab, bann kordon zonn ki bann madam marye tamoul pou aste inpe zour avan renouvelman zot bann ve zot maryaz. Tali, li enn lakord spesial, li trese par bann difil, kouma nou dir difil kontoperle. Ena plizier kalite difil ki dimoun servi, selman meyer difil se kontoperle. Ena tali, li trese a 10 difil, li 8, 6, 4, li viniem, li pli piti. Ena enn kinzenn variete la. Tali, li pa enn zafer, li pa enn travay fasil. E pou tres enn lakord, li kapav pran, dizon, 45 minit. Pou gagn sa 1000 pies tali kouma nou expoze la, li kapav koumanse koumansman zanvie, pou li ariv, dizon, an zin. Toulezane, seki nou bizin esanz nou tali. Se enn koutim, renouvle nou ve. Selebrasion Adi, li deroule lor bann bor larivier. Pou sa zour la, bann koup marye, zot met bann linz tradisionel ek zot partisip dan bann ritiel pou renouvle zot langazman mitiel enn pou lot. Zot ranplas kordon zonn otour zot likou, lepouz, li renoue so bann lien avek so misie. Benediksion dees Ammen, li osi inportan. Mwa Adi, nou konsakre a la dees divinn, dees Ammen. Ena boukou de benediksion dan sa mwa la. Vi ki la dees divinn, se so mwa. Ena boukou dimoun osi ki zenn pandan tout au long du mois. Boukou kiksoz nou demande, zot profite, zot fer boukou bann batem de mezon, tousala, zot fer li pandan le mwa Adi. Bann devo tamoul, zot swazir osi pou koumans bann proze inportan pandan sa mwa propis la. Nou koz aster la sa nouvel la, natasion dan sanpiona dimond pe fini demin dan Zapon. Morisien Anishta Teeluck finn etabli enn rekor nasional avek 200 met, avek enn krono 2 minit 18 segonn ek 63 santiem. Li finn realiz sa performans la dan so deziem seri so bann leprev ek li finn fini an deziem plas. Anishta, ki ena zis 22 an, res dan Litali ek aster la li pe viz Jeux des Îles de l'Océan Indien dan Madagaskar. Bann Jeux de la Francophonie finn demare yer avek enn seremoni ouvertir dan Stad des Martyrs dan Kinshasa, Kinshasa plito, pli gran lavil frankofonn dan lemond. Sa levennman sportif la pe koumanse le 6 out ek ena anviron 3000 sportif depi 36 nasion ki pe partisipe e Moris osi pou prezan dan de vole. Nou koz aster la football avek Lakoup Dimond Femininn. Deziem lazourne football pou Lakoup Dimond Fam pe kontigne azordi avek trwa match. Parmi nou rapel, ena seleksion pou witiem final, Laswed ki finn bat Litali 5-0, apre Lafrans finn bat Brezil 2 a 1. Ou kapav swiv an direk lor bann senn MBC. Aster la, lekip ansam avek CSU ti dan trwa boutik Triolet azordi. Zot finn koz lor tem kouma 4 zour travay pou sanz lavi bann travayer. Bann dimoun ki pe rod travay finn gagn bann konsey avek bann reprezantan plizier sekter. Apre finn osi koz lor bann proze ki pe fer dan sirkonskripsion nimero 5. Parey kouma sak semenn, bann Morisien ti vinn profit de bann servis ki bann diferan minister ek bann departman pe ofer atraver la Citizen Support Unit. Sa samdi la, zot ti prezan a trwa boutik Triolet. Mo'nn gete lor televizion, ti pe montre sa pou bann zafer travay. Me sa, mo'nn vinn la, mo'nn vinn demande enn kout si mo kapav gagn travay. Nou bien kontan ki dan nou landrwa ena enn check-up, ki nou fer nou check-up. C'est une opportunité qu'on nous offre pour savoir dans quelle direction se tourner. Tem ki CSU finn swazir pou sa samdi la ti kouma 4 zour travay pou sanz lavi travayer. Finn elabor lor bann fasilite ki bann anplwaye pou ena avek 4 zour dan travay. Donk, le konsep pe vinn la pou fer le travay d'une semaine sur 4 jours. E nonb der ki li pe fer, li pou etabli sur 4 zour. Kot li pe gagn omwin enn zour adisionel pou donn lafami. Donk la, li vinn enn zour de konsantman ant lanplwaye e lanplwayer. Finn osi soulign led ki bann Morisien pe gagne atraver le National Employment Department. Nou, nou pe fer bann atelie e osi bann konsey, bann demandeur danplwa, e sirtou pou met zot pli pre ar lemarse travay. Ti osi lokazion pou elabor lor bann devlopman ki ankour pou amelior kalite lavi bann abitan de larezion. Nou'nn fer bann retention basin, nou'nn fer dan Pamplemousses, dan Pointe-aux-Piments, nou pe al fer enn lot dan Baie du Tombeau, ena enn gro proze Kestrel Lane. Tou bann proze ki nou pe fer, li pou alez nou bann rezidan. La Citizen Support Unit li osi aport so kolaborasion dan lalit kont fleo ladrog ek ankouraz bann zenn pou fer enn spor. Ed bann kamarad ki malerezman inn fer enn move swa dan lavi a enn moman done, nou de la pou donn zot koudme. Lasemenn prosenn, lekip CSU pou prezan dan minisipalite Vacoas-Phoenix. Nou retrouv ou apre enn paz pib. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Direksion Tribeca Mall aster la, kot Crime Prevention Unit, an kolaborasion avek Mauritius Police Force, finn organiz enn kanpagn sansibilizasion lor Lazourne Mondial kont Trafik bann et imin. Sak lane, le 30 zilye, lokazion pou fer bann kozri plito. Sa lane la, tem ki finn swazir ti akse lor inklizion bann viktim dan lasosiete. Lexplwatasion let imin, li enn fenomenn mondial. Enn kanpagn sansibilizasion ti organize par Crime Prevention Unit ek lafors polisier pou sansibiliz piblik ankor plis lor prevansion ek lalit kont trafik imin sou ninport ki form. Lapolis inn fer enn sansibilizasion kont le trafik imin, inn donn nou bann hotline ki nou kapav telefone, inn met nou an gard kont le trafik dorgann, le trafik danfan. Sa kanpagn ke lafors polisier pe amene, sirtou o nivo bann zanfan. E mersi pou tou bann linformasion ki zot inn partaze avek nou, ek bann zanfan, sirtou o nivo trafik imin, o nivo maltretans de lanfans, le drwa a lekol, ki lalimit a depase ou pa. Je viens de découvrir donc une nouvelle application que je ne connaissais même pas, l'application de l'Espoir, à télécharger sur Play Store. Et je remercie beaucoup l'équipe des policiers actuellement sur place de nous avoir appris cela. Sa lazourne la, li destine pou sansibiliz dimoun lor kalver bann viktim de lexplwatasion imin e li'nn deklare par le Nasion Zini. A Moris, li sou kontrol. Nou pena okenn de ka ki'nn raporte kot li pe donn, koumsi li anwiyan ouswa li alarman. An ka de lexplwatasion sexiel, kot parfwa nou gagn bann ka kot mem zot, enn zanfan inn explwate. Si bann personn pe temwagn sa, donk zot kapav telefonn lapolis. Nou ena le hotline 148, le Crime Stoppers, ki anonim, pou ena enn reaksion de lapolis. Sa kanpagn la pe kontigne demin dan Plaisance Mall a Rose Belle. Nou ti fek dir ou la, football avek la Coupe du Monde féminine pe kontigne. Nou propoz ou enn video. Dan kaye internasional, alor ki dernie zour some Larisi ek Lafrik dan Saint Petersburg, bann dirizan bann pei ki finn partisipe finn demann a Vladimir Poutine aksepte zot demann pou enn plan lape avek Likrenn. Moussa Faki Mahamat, prezidan Komision Linion Afrikin, dayer dir Poutine ki sa lager la bizin arete e ki li bizin fer li avek enn lazistis. Tifon Doksuri finn fer 13 mor dan Filipinn avek li finn tous lesid Lasinn, pli presizeman dan bann zone kotier dan provins Fujian, me osi dan Taiwan. Plis ki 400 000 abitan finn bizin evakie. Sa fenomenn la inn fer aski ferm bann lekol, bann lantrepriz ek bann lezot institision. Anviron 39 dimoun finn perdi lavi dan sa fenomenn la. Ena bann dizenn dimoun ki ti retrouv zot lor enn bato sirpeple ki'nn mem devire akoz bann gro divan. Nou koz nouvel spor aster la, seval Alpine Challenge depi lekiri Samraj Mahadia finn gagn trwaziem viktwar an trwa sorti. Li ti lor enn kours prinsipal 1600 met ki ti rezerve a bann seval 3 an. Malerezman, seval la finn sove dan so prosenn etap ek li finn seriezman blese. Nou fer lepwin aprezan lor sinkiem kours sa samdi la. Donc, toujours deux longueurs d'avance sur Tomorrow's Vision. Pas un train fameux, en tout cas imprimé ici. Arme de Force, bien placé en troisième position. Ensuite, Protective Light et Battery Path qui ferment toujours le cortège à environ 600 mètres de l'arrivée. Alpine Challenge avec une petite pression venant de Tomorrow's Vision. Alpine Challenge qui tente de la repousser, donc Tomorrow's Vision est sous pression en deuxième position. Arme de Force également, et puis décroché Battery Path qui domine Protective Light à l'entame du dernier virage. Alpine Challenge avec De Oliveira qui va demander l'effort à son cheval. Arme de Force, Tomorrow's Vision vont essayer de revenir. Alpine Challenge qui tient bon pour l'instant face à Tomorrow's Vision qui tente de bien terminer. Mais personne ne battra Alpine Challenge qui s'impose devant Tomorrow's Vision. Ensuite, on retrouve Arme de Force. Avan ki nou zournal pran fin, nou koz nouvel letan aster la. Enn antisiklonn pe apros an Moris depi sidwes. Pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin, avek bann lapli dan lesid, les ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre Celsius lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre Celsius dan bann rezion kotier. Demin tanto, par kont, letan pou mi kouver, tanperatir maksimal pou ant 21 ek 23 degre Celsius lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre Celsius lor litoral. Soley leve 6h40 ek soley kouse 17h51. E se isi ki nou zournal pe pran fin. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bon wikenn e kontign port ou bien.